Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I jenda piga-piga penekanen momo si iogeken kami man banta kerina, si pemena kerna perpulungen jabu-jabu i bas PJJ keempat sektor, enda ilakoken wari Rabu tanggal 4 November 2020, tetap silaksanaken secara mandiri i bas rumahta masing-masing. E maka kerna PA kategorial, PA Mamre enda ilakoken i bas tanggal 5 November 2020, PA Moria ilakoken tanggal 2 November 2020, PA Remaja ras KAKR ilakoken tanggal 9 November 2020, janah kerina PA-PA kategorial enda silakoken melalui Zoom meeting. Mari radu ras kita muat bagin i bas ngikuti PA kategorial enda. Selanjutna berita kerna runggun, klasis bage pe moderamen. Poin si pemena, ibadah live streaming silakoken i bas wari enda ibenaken jam 8 erpagi-pagi. E maka momo si peduaken kerna kebaktin persikapen ngawan man kekelengenta Arhari Agustina Beru Sembiring, enda ilakoken i bas wari Jumat tanggal 6 November 2020. Si peteluken, kebaktin ngawan ilakoken i bas wari Minggu tanggal 8 November man anak kekelengenta enda ndai. E maka selanjutna kerna pekan keluarga, rikutken agenda gerejanta, pekan keluarga ilakoken i bas wari Minggu tanggal 15 November seh ngasa wari Sabtu tanggal 21 November 2020. E maka i bas wari Minggu tanggal 15 bage pe i bas wari Sabtu tanggal 21 November 2020, kebaktin pekan keluarga enda ibabai Klasis Jakarta Kalimantan, ilakoken secara live streaming. E maka i bas wari Senin tanggal 15 seh ngasa wari Jumat tanggal 20 November 2020, kebaktin pekan keluarga ibabai i bas runggunta. E maka poin selanjutna kerna penambahen tim multimedia. Erkiteken personil tim multimedia si lit genduari kurang denga, e maka ibutuhken penambahen personil guna tim multimedia i tengah-tengah runggunta enda. E maka iarapken kami man banta kerina jemaat, Mamre, Moria ntah pe Permata, si lit talentana guna nampati tim multimedia enda, iundang kami gelah banci radu ras kita melayani i tengah-tengah runggunta enda. E maka poin selanjutna kerna dompet peduli COVID-19. Runggun membuka dompet peduli COVID-19 guna mendukung perdalanen tim satuan tugas COVID-19 si fokus guna ngelitken alat-alat sesuai protokol kesehatan penanggulangen COVID-19 enda. Nehken kekelengen man jemaatta si terdampak COVID-19, bage pe si adi lit anggota jemaatta si kena COVID-19. E maka man banta jemaat, si ateta muat bagin, banci langsung si transfer ku rekening bendahara runggunta, enda nomor rekeningna kari banci sinen i bas momo elektronikta. Enda me piga-piga penekanen momo si banci ipeseh kami i bas kesempaten minggu enda. Momo selengkapna kari banci sinen i bas momo elektronik, baik i bas WA grup PJJ, bage pe WA grup kategorial si lit i tengah-tengah runggunta enda. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Alu mehamat perpulungen iundang kami radu ras kita tedis. Sanga kita tedis, mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, siendeken ayat si pemena saja ipandu singer ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali peberkat ras perpulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngerandasken, lako manteki dingen nuan-nuan. Jeremia 1 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 187, ipandu song leader ras organis. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia, enda siogeken secara responsoria. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen. Dingen ersikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, tetap kami ipakendu jadi temandu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengina. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 374 ayat 1, ipandu song leader ras organis. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesanku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelah pada ras badanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayunken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 222 ayat 1, ipandu organis ras song leader. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Tuhan aku nehken kataNa man banta, si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mentar bagi kapas." Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 345 ayat 1, ipandu organis ras song leader. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, i jenda iogeken kami secara tunggal. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunsa i babo palas e, tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken sekatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e, ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus, sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Maka ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Seh jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita, ope sioge ras sirenungken Kata Dibata. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu si badia. I bas waktu ras kesempaten si tetap denga iberekenNdu man kami. I bas paksa enda pe banci ka kami ngelakoken kebaktin wari Minggu si badia. Janah ertoto kami, Tuhan, KesahNdu si Badia erdahin erkuasa i bas ingan enda, bage pe i bas ingan kami sekalak-sekalak. Segelah kebaktin enda jadi kebaktin si ngena ate Tuhan, jenari kataNdu pe banci aloken kami ras sipakeken kami bas kegeluhen kami setep-tep wari. Tuhan, ipasu-pasu ras iurapi Kam kemahenNdu si la serta enda, si ipakeNdu jadi alatNdu guna nehken kebenaren Kata Dibata. Gelah kata-kata si isehken e sentudu ras ngena ate Tuhan. Sebab reh kami ertoto ersembah i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si jadi palas renungenta, palas khotbah i bas kebaktinta wari enda, si tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kitab 2 Raja-raja bindu 23, menaken ayat 1 seh ayat 14. 2 Raja-raja 23 ayat 1 seh ayat 14 iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina isi Pustaka Si Badia. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina peminpin-peminpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitab Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitab e. Janah kerina jelma si nterem erpadan, maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton. Pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna, igilingna jadi apu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e. Imelketina, iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e. E me arah kawas kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e segetem, jenari iambengkenna ku bas baluren Kidron. Imelketi Josua pe batang-batang si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate. E me Dewi Astarte sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moab, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggelken Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna nghamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. I jenda me sehna pengogen Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas kebaktinta wari Minggu enda. Kataken kami lebe mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan si lit hadir i bas ingan enda, bage pe si ngikuti kebaktin i bas inganta sekalak-sekalak. Tek kita, i japa pe kita ringan, i bas paksa enda Tuhan hadir ras-ras ras kita. Perpulungen Tuhan, minggu enda igelari Minggu Reformasi Gereja. 503 tahun si lepas terjadi reformasi si ibenaken oleh Martin Luther ras teman-temanna. Reformasi terjadi i Jerman, erkite-kiteken gereja lanai bo ndalanken fungsina guna meritaken Kata Dibata si tuhu, si payo, si benar, rikutken sura-sura Tuhan. Tapi Kata Dibata enggo ipakeken jadi alat politik. Kata Dibata enggo ipakeken untuk mencari keuntungan-keuntungan sekelompok jelma. E maka Kata Dibata enggo isalahgunaken. E maka Martin Luther erbahan protes alu membuat tesis tentang kesalahan-kesalahan si enggo ilakoken gereja i bas paksa si e. Ras itekanken Martin Luther, bapa reformasi gereja, gelah kembali kepada firman Tuhan yang benar. Back to the Bible, kembali ke Alkitab. Olanai pakeken kata Dibata untuk kepentingan-kepentingan manusia. Untuk kepentingan-kepentingan politik. Tapi jadikanlah kata Dibata menjadi pedoman kehidupan, seh maka banci ngerembakken diri ras Dibata, banci ndatken kemalemen ate arah kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Sebab salah sada kritik Bapa Reformator i bas paksa si e, banci kam selamat adi itukurndu sertifikat keselamaten si pedarat gereja. Kondolesia. Man tabuh kal nge mere. Adi banci tukur keselamaten dengan sertifikat. Ya. Apai si lit senna uga pe enggo pasti selamat. Ya. Engkai maka ilakoken gereja si erkite-kiteken desakan kebutuhan untuk mencukupi dana perang salib. Ya, maka perlu sen, gereja perlu uang. Maka gereja mengeluarkan surat sertifikat bisa dibeli agar dana gereja cukup untuk kebutuhan-kebutuhan perang. Motivasinya baik, tapi caranya tidak benar. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jenari muncul gerakan-gerakan reformasi i Jerman, Prancis, ras si debanna. Ya, terjadi protes. E maka gereja-gereja di luar Rom Katolik itu adalah gereja Kristen Protestan, ya. Jadi kenapa kita gereja Protestan? Karena kita adalah buah dari reformasi yang dilakukan oleh bapak-bapak reformasi 503 tahun yang lalu. Janah perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas Minggu Reformasi enda, kita pe iingetken mulihi bahwa reformasi itu harus selalu dilakukan. Ketika terjadi hal-hal yang tidak lagi sesuai dengan firman Tuhan, hal-hal yang tidak sesuai lagi dengan Alkitab, hal-hal yang tidak sesuai dengan aturan-aturan gereja. Ya. Jadi semangat reformasi ini membuat kita merasa bahwa tanggung jawab untuk kebenaran sesuai dengan firman Tuhan itu bukanlah tanggung jawab sekelompok orang, tapi tanggung jawab pribadi lepas pribadi. Jadi kita ras-ras mengevaluasi, apakah kerina si idalanken kita seh i bas paksa enda sesuai dengan tah lang, sue ras Kata Dibata, sue ras firman Tuhan. Apakah masih sesuai dengan Alkitab? Adi lanai sesuai, momentum enda me si pakeken guna mpekenasa. Perpulungen si ikelengi Tuhan, contoh si perlu ireformasi dalam pemikiran jemaat, pemikiran orang Kristen hari ini. Saya kasih contoh sedikit saja. Kalak Kristen i bas paksa enda merasakan bahwa gereja itu adalah pelayan mereka. Saya nggak tahu, tapi mudah-mudahan itu tidak terjadi di runggun GBKP Cibinong ini. Gereja melayani jemaat. Ini benar nggak? Coba kita resapi. Benar nggak gereja melayani jemaat? Benar nggak? Atau jemaat yang melayani di gereja? Mana yang benar? Gereja melayani jemaat, atau jemaat yang melayani di gereja? Mana yang benar? Nah, kalau gereja yang melayani jemaat, berarti jemaat itu menjadi objek pelayanan. Benar enggak? Gereja menjadi subjek, jemaat menjadi objek pelayanan. Benar enggak ya? Sementara kata firman Tuhan apa? Orang Kristen adalah orang yang melayani, bukan dilayani. Ini perlu kita renungkan bersama. Karena hari ini jemaat banyak berkata, "Aku kurang pelayanan." Dia orang Kristen tuh, "Aku kurang pelayanan." Waduh. E maka i bas paksa enda kita iingatken, kita bukan objek pelayanan, Bapak Ibu. Senina ras turang, kita labo objek pelayanan, tapi kita adalah pelayan yang melayani. Pendeta, pertua, diaken, pelayanan khusus. Tapi jemaat juga adalah pelayan umum. Jadi kita semua melayani, melayani, melayani. Itulah yang disebut dengan jemaat misioner. Ya, jemaat yang melayani. Bukan jemaat yang kurang pelayanan. Sehingga apa? Sehingga kita tidak habis energi. Gereja hari ini habis energi, Bapak Ibu. Untuk apa? Untuk membicarakan hal-hal rumah tangga sendiri. Ya. Kita habis energi untuk membicarakan jemaat yang malas ke gereja, malas PJJ, malas PA, ya kan? Kan ini yang kita sibukkan, ya. Ya. Jemaat yang tanda kutip nakal. Kapan kita bisa PI keluar? Kapan bisa berita si meriah ku darata? Adi enggo keri-keri bas gerejanta, gegehta, energinta. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, melalui reformasi gereja enda kita iingetken mulihi. Siapakah kita sebagai orang Kristen? Bagaimanakah seharusnya tugas ras tanggung jawab pelayanan gereja si sentudu ras Kata Dibata? Apakah jemaat yang misioner? E maka tentu saja, ope silakuken reformasi tengah-tengah gerejanta, kai kin si harus silakuken kita? Si harus silakuken kita adalah melakukan reformasi spiritualitas kita. Kita mudah saja membicarakan gereja kurang A, B, C, D. Gereja ini salah, gereja ini salah, gereja ini tidak benar. Gampang mengucapkannya. Tapi sebenarnya yang harus kita lakukan terlebih dahulu adalah melakukan reformasi spiritualitas, mereformasi diri kita. Karena tidak mungkin kita bisa melakukan reformasi gereja adi la sipekena lebe spiritualitasta, kinitekenta. E maka kita lebe sipekena. Maka ula gampang-gampang kita melakukan kritik terhadap gereja, kita lebe sipekena. Kita enggo kin payo, kita enggo kin benar. Tapi adi enggo silakoken autokritik, adi enggo silakoken reformasi spiritual, maka kita banci melakukan reformasi gereja. Perpulungen Tuhan, uga reformasi si ilakoken Raja Josia. Raja Josia adalah raja yang diangkat setelah bapanya Amon dibunuh. Jadi usia Josia jadi raja itu 8 tahun. Adi 8 tahun, adi bas paksa gundari enda ia kelas 2 SD. Sudah diangkat jadi raja. Masih kanak-kanak. 3 tahun di atas balita. Masih anak-anak, tapi sudah diangkat jadi raja. Bangsa pilihan Tuhan. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan, Raja Josia enda berbeda ras raja-raja sebelumna. Baik bapana, baik bulangna. Tapi ikataken i bas Pustaka Si Badia, Raja Josia itu adalah raja yang takut akan Tuhan. Jadi nggak selamanya itu buah kelapa itu jatuh tidak jauh dari batangnya. Jadi jangan heran kalau ada bapaknya itu yang tanda kutip kurang bertanggung jawab, tapi anaknya baik-baik, bujur-bujur gitu ya. Tapi ada anak pendeta, gitu. Ya, anak kami lah pendeta lah, kubilang, bapaknya pendeta, anaknya belum tentu seperti pendeta, misalnya. Nah, itulah. Raja Josia, raja yang masih muda tapi takut akan Tuhan. I bas sada paksa reh imam si mbelin, si tergelar Imam Hilkia, ndatken kitab undang-undang i bas rumah pertoton. Coba bayangkan. Adi sioge 2 Raja-raja, bindu si pe-22-ken ayat si pe-3 ras seterusna. Berarti pada saat itu kata Dibata, undang-undang Tuhan, lanai pakeken. Bahkan lanai bo inget. Bahkan enggo bene. Kata Dibata enggo bene. Adi Alkitab enggo bene. Enggo dekah kal bene. E maka i bas sada paksa nina, i bas tahun pe-18-ken pemerintahen Raja Josia, jumpai sekalak si erdahin i bas rumah pertoton, e me Hilkia, jenari ikataken maka enggo dat kitab ntah pe undang-undang Tuhan. E maka isuruh Josia iogeken kerna undang-undang e. Janah ipindokenna gelah iertiken makna undang-undang e man bana. E maka kenca enggo iogeken undang-undang Tuhan, kebenaren kerna sura-sura Dibata, nggirgir Josia. Tangis ia. Mbiar kal ia. Sebab kai? Sebab idahna kegeluhen bangsa Israel sangat bertolak belakang dengan firman Tuhan. Kalak Israel lanai bo nggeluh badia. Bahkan ngelakoken perbahanen-perbahanen si melket si la ngena ate Tuhan. Bertolak belakang dari firman Tuhan. Tangis Raja Josia. Ini kan luar biasa. Ketika dia melihat kenyataan yang ada di sekitar istana, di sekitar kerajaan Yehuda, si la ngena ate Tuhan, idalanken bangsa Tuhan, tangis ia. Ege uga kin penggejapenta masing-masing. Bicara i sekelewetta si idah hal-hal si la ngena ate Dibata. Hal-hal si la sentudu bagi sura-sura Tuhan. Uga nge enda kira-kira. Apakah kita sudah biasa-biasa saja? Ah, biasa nge. Apakah tidak ada bisikan dalam hati kita, "Ih, ugalah enda, ih." Tapi kukira masih ada ya, dalam hati kita terganggu kita, merasa marah kita ketika ada hal-hal yang tidak benar di hadapan kita. Ya, itu masih puji Tuhan lah. Berarti ada roh yang bekerja, amin. Nah, kecuali kita lihat ada hal-hal si lanai mehuli, si nggesuh kai kerinana, cirem ka kita. Berarti, ya, sembuyak seninana me kita, me kinana. Biasa nge siakap. Bage me kira-kira. Bagem Raja Josia. Girgir ia, tangis ia. E maka langsung ibahana aksi. Ya, bertobat ia, e maka bahanna aksi. Jera ia, e maka bahanna aksi. Kai aksi si ibahana? Ipepulungna bangsa Israel, jenari iradaskenna kerina, ibersihkenna kerina batar-batar ingan ersembah man berhala-berhala. Sampai abu. E maka iambengkenna ku baluren Kidron. Jadi cukup luar biasa ya. Aku baru-baru enda mulih Jerusalem nari. Jadi siperdiateken bangunan-bangunan ingan ersembah, sisa-sisa ingan ersembah man dewa-dewa luar biasa besar. Ya. Diradaskan, coba kam pikir, batu diradaskan. Emang dulu ada grader? Nggak ada dulu grading. Alat berat dulu kan nggak ada ya. Nggak ada. Yang ada juga ya batu memecahkan batu gitu. Tapi bage me iradasken, dihancurkan sampai abu, luar biasa. E maka ngena ate Dibata bangsa Israel si ipimpin Raja Josia. Padahal ersembah man Dibata nggak begitu repot. Nggak begitu repot. I bas kegeluhenta, i bas paksa enda kalak Kristen. Ersembah man Dibata repot apa enggak? Ya, sentabi aku, adi sibandingken ras agama si deban ah da kam. Ya, Hindu, Buddha misalnya ya. Tiap wari ka harus erban sembah-sembahen, tiap wari ka erban sesajen. Gua me kita kira-kira. Pagi sore. Ersembah kam tukurndu lebe buah si mejilena kel. Oi. Aku keluarga perbinaga aku. Adi wari Kemis kenca kalak nukur buah-buahen kai kerina ndai si mejile-mejile. Tawar pe la banci, la banci tawar. Adi untuk sembahyang la banci tawar. Ase ninta, ase tukurna, si mejile si banci. Bage me kira-kira. Bandingken kita sebagai kalak Kristen, repot kita la? La kel repot. Asa meriah ukur. Ah, kan gak repot ya. Asa meriah ukur itu luar biasa itu. Ya, tapi pe lit denga ka jelma enda tambah-tambahina ka. Ya. Adi nina Tuhan, daramilah lebe Kinirajan Dibata maka kerina itambahkenna man bandu. Tutuslah kam ersembah man Tuhan. Ertoto kam ipasu-pasuna usahandu. Enda harus ka sipake pengelaris kai kerina. Bage maksudku. Labo kam maksudku e. Tapi bage me ia kira-kira. Enggo kekelengen dalanken nina Tuhan. Kupasu-pasu kam. Kukelengi kam nina Tuhan. Maka tambah-tambahi ka. Ya. Kukawali kam nina Tuhan. Ya, maka sitambah ya la itu ban ka jimat kai kerinana. Maksudku, i bas reformasi gereja enda harus dimulai dengan reformasi diri. Back to the Bible. Kembali ke Alkitab. Gelah banci terjadi pembaharuan yang besar di sekitar kita. Gelah ngena ate Tuhan kegeluhenta, gelah ngena ate Tuhan kegeluhen gereja, ipasu-pasuna kita, jabunta bage pe gereja. Malem ateta nggeluh, jadi pasu-pasu kita i bas inganta tading sekalak-sekalak. Tuhanlah si masu-masu kita. Selamat melakukan evaluasi, melakukan reformasi untuk yang baik. Sebentar kita akan membuat program 2021, ya. Ya. Jadi timingnya begitu. Ya. Lakukanlah yang baik, lakukanlah yang luar biasa. Ya. Contohnya di gereja, kalau mau kita bikin program, dibutuhkan volunteer. Tadi ada katanya untuk multimedia itu, ya. Dibutuhkan volunteer untuk multimedia. Wah, akhirnya berbondong-bondong orang datang. Dibutuhkan volunteer untuk song leader, berbondong-bondong orang datang. Gitu, ya. Gelah kemajuan gereja lebih luar biasa pada masa-masa yang akan datang. Tuhan memberkati ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo irenungken kami, kataNdu enggo mpersingeti kami, gelah ngasup kami ngelakoken reformasi i tengah-tengah gereja kami. Reformasi guna mpekena mulihken kerna perdalanen-perdalanen si kurang payo, si la ngena ate Tuhan, gelah alu bage Bapa, kegeluhen gereja, kegeluhen perpulungen sentudu ras ngena ate Tuhan. E maka ajari kami gelah ngelakoken reformasi spiritualitas, mengevaluasi diri kami, gelah bas kami mengevaluasi diri, banci kami ngelakoken reformasi, perbaikan-perbaikan si lit tengah-tengah gerejaNdu. Pengasup kami, pegegehi kami, Tuhan. Sebab reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis perpulungen Tuhan. Mari ras-ras kita ngakuken pengakun kiniteken raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peterunken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkunaken muhun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tene sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Jenari mari sisikapken persembahenta. Kenca kita ersikap, mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas. I bas kita mpersembahken pengataken bujurta nina i bas kitab Roma 12 ayat 1, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Tupung sisehken persembahenta rende kita. Kitab Ende-enden 281 ayat si pemena saja. Sipakelah perana, min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Yesus bas pustaka, sabap kai si ipindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari radu ras kita menotoken persembahenta, bage pe ertoto i bas pertoton syafaat. Ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami reh ku adep-adepenNdu si badia, o Kam Tuhan Dibata Bapa kami, Kam si ringan i bas kemulian Surga. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Sebab seh i bas paksa enda pe tetap denga igejapken kami keleng ras lias ateNdu. Nemani kami bas ngikuti, ngelakoken kebaktin wari Minggu si badia enda. Subuk i bas ingan enda, bage pe i bas ingan kami sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda, ersyafaat kami, ertoto kami, Tuhan, kerna pelayanen si lit i tengah-tengah gereja Tuhan. Ertoto kami gelah kegiatan-kegiatan pelayanen si lit i tengah-tengah GBKP Rungkun Cibinong enda ipasu-pasu Tuhan, gelah rah kegiatan-kegiatan pelayanen si terlaksana pe ertambah-tambah kiniteken ras kemalemen ate kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Ipasu-pasuNdu pe kerina kemahen-kemahen Tuhan, pandita, pertua, diaken, si enggo ipilihNdu guna ngepkep perpulungenNdu, Tuhan, si mereken kesehatan ras kejuah-juahen, ras keriahen ukur i bas ia ndahiken dahin-dahin Tuhan. Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, tangkas ietehndu uga kerna pergumulen si lit i tengah-tengah gereja Tuhan, GBKP Runggun Cibinong enda. E me kerna pembangunen gereja. O Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, erpengarapen kami ku Kam, gelah Kam si masu-masu rencana enda, gelah Kam ikut campur tangan i bas proses ngelitken tapak gedung gereja. Gelah alu bage, Bapa, kegiatan-kegiatan pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan banci erdalan alu mehuli. Tek kami la lit si metahat i bas Tuhan. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan pasti ngerancangken rancangan sukacita damai sejahtera man gereja Tuhan GBKP Runggun Cibinong enda. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ersada ukur kami ertoto kerna anak-anak Tuhan, jemaat-jemaat perpulungenNdu i GBKP Runggun Cibinong enda. Aminna pe ilakoken aktivitas kegiatan persekutuan melalui Zoom meeting, live streaming, ilakoken i bas secara mandiri bas inganna sekalak-sekalak. Tapi tek kami, Bapa, Kesah Si Badia, si hadir erkuasa, mereken hikmat man kerina jemaat Tuhan, gelah jemaat Tuhan pe tuhu-tuhu banci ngikuti kegiatan-kegiatan enda alu mehuli, la mekarus, tetap njaga kebadian, kebaktian i ja pa pe kami tading, i ja pa pe kami ngikuti kebaktian-kebaktian, kegiatan-kegiatan pelayanan. Tek kami, Bapa, i bas situasi enda pe Tuhan tetap si mereken hikmat man kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Bapa kami si ni Surga, ersada ukur pe kami kerna anak-anak Tuhan si paksana i bas kurang sempurna kesehatenna, i bas paksa pemulihan kesehatan orang tua kami, Biring Fani Sinukaban. O Tuhan Dibata, ipasu-pasuNdu orang tua kami enda, ertambah-tambah kesehatan, ertambah-tambah gegeh ku bas daging kulana. Gelah alu bage, Bapa, banci ia beraktivitas sehat, ia mulihken keluarga si ngerawatsa pe Tuhan si masu-masusa. Ras kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan si nambah-nambahken kesehatan ras kejuah-juahen, khususna i bas masa-masa pandemi enda. Tuhan nambahken imunitas luar biasa man kami, gelah banci kami sehat, tetap semangat beraktivitas i bas masa-masa COVID-19 enda. Janah Tuhan si mereken hikmat man kerina jemaatNdu, gelah tetap mematuhi protokol kesehatan, gelah alu bage, Bapa, lanai bo ndekah virus corona enda banci iatasi bangsa ras negara kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami kerna pendahin si ilakoken jemaat Tuhan tengah-tengah gerejaNdu GBKP Cibinong enda. Ipasu-pasuNdu, khususna i bas paksa enda melala kal tantangen-tantangen, perbeben-perbeben si niadapi jemaat, masalah ekonomi. Tapi yakin dan percaya kami, Tuhan pasti mereken serpang pulah, Tuhan pasti nampati kami, Tuhan pasti masu-masu kerina dahin-dahin usaha-usaha si dahiken kami. E maka, Kamlah campur tangan, Kamlah si erkuasa i bas kerina perbeben-perbeben ekonomi jemaat Tuhan. Bagem Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, la lupa kami notoken pemimpin-pemimpin bangsa ras negara kami. Ipasu-pasuNdu, iberekenNdu hikmat, gelah ngasup ia ngaturken, ngelakoken tugas ras tanggung jawabna alu mehuli, khususna i bas masa-masa pandemi enda. Tuhan si masu-masu gelah banci iaturkenna alu mehuli. Bagem Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ersada ukur kami ertoto kerna anak-anak Tuhan si enggo nehken persembahen-persembahen i tengah-tengah kebaktian enda, si enggo nehken persembahen perpuluhen. Tuhan si masu-masu, Tuhan si ersemulih ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe si enggo nehken persembahen pengataken bujur, Tuhan si masu-masu, Tuhan si ersemulih ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe anak-anak Tuhan si enggo mpepulung kolekte i bas kebaktian wari Minggu si sendah, Tuhan si ersemulih, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Tek kami Tuhan, Kam kap ulu pasu-pasu si enggo leben masu-masu kerina anak-anak Tuhan. Kami ngulihken enda man bandu. E maka tetaplah pasu-pasundu ras pebadiakenndu persembahen enda banci ipakeken jadi alat pelayanan guna pebelangken Berita Si Meriah. Pasu-pasundu kerina dahin usaha, gelah tambah-tambah gegeh kengasupen kami nehken persembahen si mehulina man Tuhan i bas wari-wari si reh enda. Bagem Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, anak-anakndu si enggo ikut muat bagin i bas pelayanan kebaktian wari enda, Tuhan ersemulih, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Sirang kami kari bas ingan enda sirang mejuah-juah, Tuhan si njayam kegeluhen kami. Alemi kami Tuhan, sebab reh kami ertoto, reh kami nehken persembahen i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis perpulungen Tuhan. Mari ras-ras kita nehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina enggo siidah. Maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kita makeken dirindu alu tutus maba kiniulin i tengah-tengah gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanndu mbangun kiniulin i bas gerejandu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Erpadan kami, Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejandu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 323 ayat si pemena saja. Sura-sura daging lawanlah tetap. Jadilah kam talu, tambah gegehndu. Sura-sura jahat, simbaklah tetap. Ngadaplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam ngelapahndu, iberena kita menang, menang ras senang. Ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak mpak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan. maka ola kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mpelimbarui kegeluhenndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhan la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.